De Varsch von Spricha 31, waut wie vondoag wellen von lieren, daut sent Varsch, waut ons aus Frues interessieet, un ekj jleew de mieeschte Mana uk. Wan ekj ieescht woa ha, ver ekj von dit räd, dan woa jie weeten, von waut ekj räd. De 22. Varsch sajcht et dit: See moakt Dakjen fa sikj selfst, äare Kjleeda sent von feinet Lienzeich un wolnet bleiwroodet Zeich. Soo, dise Sort Zeich, waut daut hia von rät, daut wia to jane Tiet, aus dit jeschräwen wort, wia daut dieret Zeich. Soo, daut ieeschte sajcht et, see moakt Dakjen fa sikj selfst. Soo, see kjemmat sikj, daut see Dakjes em Hus haft. Väle von ons doonen nu nich mea selfst Dakjen moaken, oba wie kjemmren ons, daut wie woaren Dakjen em Hus haben, daut wie ons aula fein toodakjen kjennen, nich soo? Un dan, see kjemmat sikj, daut see sikj fein kjleeden deit. Nu, well ekj wada sajen, hia rät et von dieret Zeich. Daut meent nich, daut du nu motst die gonen sea diere Kjleeda kjeepen. Du motst daut doano doonen, aus waut daut bie junt es. Oba du sust die fein kjleeden. Dien Maun jleicht daut, wan siene Fru sikj fein kjleeden deit. Een Maun deit sikj brow met eene Fru, waut sikj kjemmat om sikj selfst, daut see sikj fein kjleeden deit. See, väle von ons sent soo oppjewossen, wie jleewen, daut daut Stolt, ooda wie doonen ons too groot, wan wie ons fein auntrakjen. Oba nä, de Schreft lieet ons daut. Soogoa en 1. Timotäus 2, Varsch 9, doa sajcht daut, daut wie sellen ons aunstendich un schmock kjleeden. Soo well wie ons kjemmren, daut wie ons fein kjleeden. Jo, ierlich kjleeden, oba schmock. Weetst waut? Wie brinjen Gott Ea, wan wie ons schmock kjleeden doonen. Wan wie rutgonen un wie denkjen soo: "Ach, dit es goot jenuach, kjikj dan, waut Menschen denkjen von mie." Weetst waut? Du deist een Bilt jäwen von wäa Gott es. Nich daut ekj nu jleew, daut daut Utalje es wichtja aus daut Enalje. Nä, daut es nich. Daut Enalje, daut mott ieescht komen. Soo aus daut en 1. Timotäus 2, Varsch 9, doa fuaz hinjaraun, waut ekj säd, sajcht daut, daut ons Schmuck saul nich utalich sennen. Ons Schmuck saul ennalich sennen. Wie sellen een Jeist von Leew un Jnod un Frintlichkjeit, daut aula, daut mott wie ons daut ieeschte aun kjemmren. Oba wan daut ennalich schmock sitt, dan kjemt daut Schmocket rut. Un dan kjemma wie ons uk, daut wie ons fein kjleeden doonen. Soo, wan wie rutfoaren un wie ons fein kjleeden, un wie haben dän ennaljen Jeist von Leew un Frintlichkjeit, dan kaun Gott de groote Ea kjrieen von wäa wie sent. Dan opp eemol woaren Menschen een Jetrakj kjrieen no: "Ekj wunda, waut dee haft. Wuarom es dee soo schaftich un dee haft sikj fein jekjleet?" Well wie ons fein auntrakjen, well wie ons kjemmren om, daut wie soone Frues sent, waut ons fein auntrakjen. Un weet jie waut? Ekj hab aul jesajcht, väle von junt Mana un Frues horchen dit too. Soo ekj well junt Mana eene Idee jäwen. Väle Mol, meist emma, doonen Mames sikj ieescht kjemmren om de Kjinja. See moaken sure, de Kjinja haben fein Kjleeda. Un sea foaken, dan deit eene Fru, see wudd aul jejleicht haben, sikj een freschet Kjleet to kjeepen, oba nä, de Kjinja fält Kjleeda, soo dan woa ekj mie ea. Soo ekj well die eene Idee jäwen, du aus Maun, wan du west diene Fru moaken sikj väl wieet feelen, dan doo mol een Dach, brinj äa waut Jelt, ooda saj äa, jie woaren toop Bankaccounts haben, saj äa: "Nemm die soo un soo väl Jelt, foa die mol bloos mol selfst een Kjleet kjeepen. Ooda saj toom die een Kjleet näajen. Ekj well haben, du saust bloos mol waut fa die selfst doonen." Weetst waut ekj jleew? Diene Fru, gaunz de mieeschte weens wudden see dit sennen, dee wudden sikj väl wieet feelen von äa Maun. Un wan du aus Maun äa soo schazen deist, dit es bloos eene Idee. Väl wichtja es daut, daut du emma aule Dach leeftolich best un Dran jefst aun äa un halpst äa un soo waut. Oba ekj jäw die bloos eene Idee, waut du doonen kaust. Wan see sikj wudd jleichen fein auntotrakjen un see kjemmat sikj oba soo sea om de Kjinja, daut see nich soo sea om sikj selfst deit, dan doo opp een leeftoljen Wajch äa mol soon Jeschenkj jäwen. Well mol seenen, woo väl wieet see sikj woat feelen.